Sanibonani molweni namkela kwesithivini ngesixhosa kusekuseni ke guys kwaHlathi emveni kwale ncoko yayizolo ke uHlathi ibuza uThumeka uba ulele kanjani ke. uThumeka ubuye ngaye ke emxelela uba hayi ingcolile kodwa ke indlela ondityhole ngayo xa unode undicingele uba mna ndenze isigqibo nozolo ke soba masikufihlele uba umntana ngowakho ukwenzela uba mna ndizawuprotektha mna. Uthi yeyona ndlela ondicingela ngayo leyo mna uba ndingulotilili womfazi o-desperate for indoda nandoda emhlazayo. uHlathi uthe esathi mamela mamgwevu kwavele kwaringa ke ifowuni kanti kufona uHlengiwe kanyanzeleke makaphendule loo fowuni ke ubedikwe efake guys ke uThumeka ke. Uthe ke ethubeni ke uThumeka selungiselela into yoba aphume ke noHlathi seready. uHlethwe besithi ke ucela bathethe ngale nto yayizolo. uThumeka uthi akho nto sizayithetha ngoba kaloku uzondixelela ububhanxa. uHlathi uthi thina soyi-2 kaloku sikwicala liyi-1 bekumele uba siyavana ngayo yonke le nto. uThumeka uthe uzoleka njengangoku mna ndimbona efumene elinye itshansi yokuba abe ngumama okwesibini kodwa wena ufuna ukumxutha elo thuba okwesibini. Hlathi ke uthe ndingaziyenza ke mna ke sisikukhokhelisa izidingo zikazoleka. Lena ke into ndizawuyenza ukhona ungekho wena eca kwam. uThumeka uthe sithi ke uthini ke ngalo mntana esizama ukumenza. Wathi uHlathi yho hayi mntu wabantu mna naxesha lo mntana ongekhoyo andikhathalelanga nto. Umntu endimkhathalele ngobavumile lo ukhoyo. Yho bengasaphoxekanga ke guys uThumeka. Hayi ke uThumeka nayo boma make ndimbuyisele kaloku lo mntu undiqhala kakubi besithi lo bavumile lo ngulo likamva kudala umfuna. Ngulonyana wakho wawuzisola ungalibali kaloku uba ulikamva wayekuve uthetha noThulane usithi wena uyazisola because oyena mntana wamfuna kuzoleka ozoba ngulikamva and uzoleka uThumeka ngulo yena wathi qise kubama ngesisu wathiya nalo mntana wakho wathi ngulikamva. Hayi ke oko bexabana ke guys ke kuloo ngxabano yabo ke uHlathi uthe akazubumela obubhanxa ke but ke ngelishwa labo ulikamva guys ume apha ecawe ekhabhathi ebengumntu ozovalelisa ohambayo wamamela yonke loo nto ithethwayo ke. Wabe ke uHlathi esithi ke andizusimahla lapha mna ndihlale le rubbish uyithethayo noThumeka besithi ufana nale rubbish yalo mtshato sikuwo. Uthe ke uHlathi xa esuka ke guys bethi uyasuka ucakwe uThumeka wathi gqingo likamva wababulisa nje wawugqiba wabajonga bobayi-2 wahamba. Washiyeka uHlathi ke eblame uThumeka esithi uyayibona le nto yenzileyo uyavuya ke ngoku uyabona unyanam ngoku yena ucinga into yoba akasathandwa kwakhona njengakuqala so izawuba njani ke ngoku. Waphuma ke sithi mna ndisaya kwimeeting noHlengiwe umshiyeme apho ke ekhathazeke eyintlama uThumeka. Udibene ke noHlengiwe apho afike khona uHlengiwe wam-introducer ke kwigqetha azolisebenzisa elingupalesa ke esithi ke yonke ke into sesiyenzile ndidrafte yonke into then ndanika upalesa la maphepha ready for uba uzoleka ke ngoku asevwe ngawo. Watsho emnikeza ke amaphepha lawo wawafunda ke uHlathi esithi la maphepha lana right but athi i-joint custody le and mna andifuni loo nto. Nditshilo ndathi umfazi wam uzomkholisa umntana wam so uzoleka uba uyafuna uzomvakashela umntana uzozomvakashela mna ndifuna i-full custody. So ke uzamile kuHlengiwe ukumcebisa esithi leyo into yimpi ezawuphinde siyilwe emveni koba siqale sawina le. Into ebalulekile makuhanjwe kuyotshintshwa i-birth certificate yomntana uvela amagama akho silungise yonke ezo zinto ezo. Bamthembisile ke into yoba uzoleka kuleni iphathi akazuwina at all. So bebonakala yonwabele ke loo phathi ke uHlathi and uHlengiwe beveze into ethi ke futhi ke ngoku ikheyisi yakhe izawubiza because kaloku amagqwetha amabini. uHlathi uthe ke guys imali ayongxaki. Sikhumbule uba le mali athi ayongxaki ayiyo nemali yakhe ulwa uzoleka for umntana wakhe umlwa ngemali kazoleka ngaphezulu. Sibindi anaso ke uHlathi. Uzoleka ke ne-ofisini uthe sazincokola noLazarus ke worried ngoyise after eve yonke into esithi kodwa ke uzoleka xa ethi uyaziblame ngayo yonke le nto wathi uLazarus no usuziblame because inyani ekugqibeni befanele ivele and ke ngoku ivele kamnandi ne-support system bavumile ngapha nonyana ngapha ndinomntu futhi ondisapota ngayo yonke indlela so andina-stress yonke le nto izoba right. Kuvele kwangena ke usherifu ezoseva ke uzoleka ngamaphepha so babe bosothuka loo nto ke into yoba uHlathi unyanisile nyhani ufuna i-custody yomntana wakhe yona. So wabesithi ke uzoleka kungcono badibane ke noNonceba ke baye bahlangana ke
meziphungela ke iti noNonceba ke uNonceba wabanikeza ke iripoti ngayo yonke into eyenzekayo esitsho into yoba kwa eli gqwetha ke guys alina-experience ligqwetha nje elisandosebenza and liyabonakala uba lifront engumntu kwa ukufunda ii-documents ezi iyavakala into yoba ukhona umntu okhona apha but ke wabesithi uHlathi into ayenzileyo ufune umntu amaziyo uba uZoleka uzawudikwa nguye wabesithi ke kwalo mntu amfunileyo ke Zoleka ngulo mntu sasike samsebenzisa before. Zoleka wayifunda ivaliwe ke guys into yoba okay nguHlengiwe Zondo lo wabesithi omnye yes injalo and ke le nto ayenzayo irongo. Wabesithi ke guys ndiyabazi uba baphi apho bakhoyo. Nyhani ke kubonakele ke guys uHlengiwe noHlathi bene-meeting and think sephalate phaa but ke ngoku kuvaliwe ngomdiyadiya kule ndawo bakuyo wenze bangabonakali. Uthe samcebisa ke into yoba nazi izinto ongazenza kuyo yonke le case like ungammangalela uLazarus ngokusayina i-birth certificate yomntana ongengowakhe unozoleka kule nto yoba umntana kade ahambe emenzisa imicimbi yeminye imizi umntana ade agule kangaka zizinto ozomwina ngazo ezo. Bathe besathetha ke yabe ivuleka i-curtain kwabe kungena uZoleka noLazi uthuka wafa phantsi ufa ke guys uHlengiwe uthe xa ephakame ngenyawo wathi uZoleka hlala phantsi sisi. Hayi ke wahlala kwabe sembuza kuZoleka into yoba le case ibaluleke ngale ndlela into yoba wena Hlengiwe so ungade uxolela into yoba uluze yonke into because njengangoku uzovalwa nje tu for good kuyo yonke le nto uyenzayo ngeke usabuya ndithi kaloku besuspendiwe for uba mhlawumbi ibe iminyaka ethile ehleli kodwa ngoku uthi uzawuvela uvalwe ungaze uphinde upractise. Wabe sesithi komnye hayi mna bendingazi into but bendicebisa nje wabesithi uyaphakama ke uyabashiya. uZoleka kwabemxelela into yoba no ekugqibeleni kaloku wena uHatshe ne-junior lawyers so yonke le nto uyayazi uba iza kubeka ndawoni. uHlathi uthe ke uHlengiwe hlala phantsi mana unoduhanjiswe ezimpukane ezingaba watsho ke ephuma uHlengiwe batsho uZoleka bephakama beshika bemlandela so uncuma belugcwele ubuso babo ke uHlathi ushiyeke ene-stress ke apho. Olikamva ke guys akagowu yafokofa galwantsiki bonakala ehleli noqhawe ke ezityintya ngotywala ke esithi lo mfo lona bendiphe imoto si-right naye qha icacile uba kalo soze ndide ndibe enough kuHlathi jonga ngoku kufuneka ndikhompithe nosana ngeposition umntana ozalwe phezolo esithi ucacile ukuba uvumile ngulo nyana kudala emfuna mos uHlathi. Ethi khawume ke ndigoduke ndihambe ndiyogcwalisela lo mfo lo ndifuna umgcwalisela nyhani wabe emqhawe ke emnqanda esithi masigoduke sizawulala kwaZoleka wathi omnye ndizide ndiyolala kwaKwaZoleka ke mna ndifuna ugoduka ndiyojongana nomthetho ndimxelele iindaba zakhe andimoyiki kaloku mna. So uyatsha ke guys umzi kaHlathi ngaphayana kumnandi kwaLazarus. Enkosi ndicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.